umi qqaren tacemmuɛt teftilt. Asmi nella d imecṭaḥ di tmurt ulac trisiti, d tagini i nessexdam bac ad tecɛel deg uxxam. Ass-agi tettwaxdem tagini juste pour un restaurant i yexdem tiftilin-agi. Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi bɣiɣ ad wen-d-awiɣ sin les sujets i yellan très, très, très importants. La première, c'est une arnaque i ilaq ad tḥadrem iman-nwen. La deuxième, c'est un conseil surtout i les étudiants i d-yettawḍen di tmurt. Et donc, ad nezwir deg tagi l'arnaque-agi. L'arnaque-agi, toujours d les banques. Aṭas i yettxelliṣen s la carte bleue. Imi ara ttxelliṣen s la carte bleue, il y a des fois, llan lɛibad, par exemple, ad iffeɣ, ad ixdem les courses, ad iɛeddi ar ubulunji, ad d-yawi lxebz, ad d-yernu lgaṭu, ad iɛeddi, par exemple, ar centre commercial, ad d-yawi aṭas n lqeḍyan, umbeɛd ad iɛeddi à côté, peut-être ad d-yaɣ ṣṣebbaḍ, umbeɛd ad iruḥ ad d-yečč, umbeɛd ttxelliṣ toujours s la carte bleue. Ce qui veut dire, en fait, dans la journée, ad ilin waḥid, tlata neɣ rebɛa, les, amek i s-qqaren, les dépenses, voilà, les mouvements i sen-qqaren, les mouvements de banque. Et donc, imi ara d-aɣeɣ, par exemple, dihin 10 euros, dagi 15 euros, dagi 20 euros, dagi 50 euros, et cetera. Llant kra les banques d tiḥraymiyin, anida sseddayent-d des montants ur existin ara, ur d-uɣem ara, kunwi, ur ten-id-uɣem ara. D acu ara xedmen nutni? Ad xedmen akka, wen-ten-id-seddun s zdaxel. Donc, win i iḥercen, yettabaɛ les consommations-ines, neɣ yettabaɛ, yettnuti d acu i d-yettaɣ, dinna c'est une très bonne chose. Mais ma d agla ur tettabaɛem ara d acu i d-tettaɣem, c'est comme ça. Nekkini teḍra-yi anida, mi ẓriɣ awen-d-iniɣ ass-agi, d arrac imecṭaḥ. Donc, ass-agi teḍra-yi anida, wwin-iyi 18 euros 48. Anida xellṣeɣ beaucoup d'achats akkenni. Donc, du coup, ṭṭalleɣ, nniɣ-as xuṣṣent 18 euros 48. Nniɣ-as, il y a un problème. Ceyyɛeɣ-asen un message, nnan-d, monsieur, nnan-d, il y a aucun problème. Ruḥ tura tennaɣeḍ d la banque, keččini, nnaɣ d la banque. Ɛinani, prouviɣ-asen belli xuṣṣent 18 euros 48, ur ḥedditen-t même pas deg le relevé de compte, mais nniɣ-ak c'est comme ça. Ẓriɣ awen-d-iniɣ ur d-ẓriɣ arma d la poisse i sɛiɣ nekk d la banque neɣ d acu. Maɛlic, donc d acu ara wen-d-iniɣ kunwi, mecka ara d-taɣem, mecka ara d-taɣem, par exemple, mecka ara d-tqeṭṭum ɛla berra, ttvérifiez toujours les montants. Amek i txeddmem? Rfed afichier Excel, ad sya ad awen-d-xedmeɣ yiwen deg uxxam, ad awen-d-xedmeɣ même, amek i s-qqaren, tuto, amek ara txedmeḍ sur Excel, llan kra ssnen ad xedmen, wid ur nessin ara, amek ara tettnutiḍ à chaque fois les mouvements, par exemple, i txedmeḍ. Par exemple, truḥeḍ tuɣeḍ dans la boulangerie, noti belli tuɣeḍ tant, s ssuma tant. Amek i s-qqaren, par exemple, truḥeḍ ar centre commercial, tuɣeḍ lqecc, noti daɣen, kan akken tettnoti merra, tettabaɛeḍ deg les relevés de compte-nni, deg la banque ad twaliḍ ma yella d ṣṣeḥ neɣ yella kra i yettnexxaṣen. Yella yiwen umeddakel-iw akka daɣen, kif kif. Inak netta daɣen ḥemmleɣ ad d-aɣeɣ s la carte bleue, ttawiɣ ara iṣurdiyen yid-i, akk, et cetera. Yenna-d asmi i yi-ttekksen 3 euros, 4 euros, yenna-d ur ttfiqeɣ ara, yenna-d ur ɛlimeɣ ara akk belli ttekksen-iyi. Yenna-d iḥḍer-d lweqt anida kksen-iyi 25 euros, tayeḍ 45 euros. Yenna-k dinna ça m'a alerté. Yenna-k umbeɛd après ṭṭalleɣ ufiɣ belli ula ḥedd-itent deg le relevé de compte, mi xuṣṣent-iyi deg lkunt-iw. Et donc ça, c'est un problème. Donc tagini, nniɣ-awen-d, voilà, d les banques, imi ara tettxelliṣem aṭas les cartes bleues, ḥader, la banque des fois, des fois كاينين des logiciels i iɣelṭen, des fois peut-être c'est exprès, on ne sait pas, ur neẓri ara d acu-tt. La deuxième des choses pour les étudiants, tagini, c'est très, très important. Les étudiants i d-yettruḥun di tmurt, anida ḥadret xedmen les demandes de titre de séjour neɣ de changement de statut deg 92 akked le 95. Ce sont les deux départements anida ur ilaq ara ad tdépozim les titres de séjour, neɣ surtout, surtout les changements de statut. Anida lɛebd, par exemple, yella c'est un étudiant, yebɣa ad yuɣal commerçant, eh ben, des fois, ḥaca ma d 10 chhur, des fois, ẓriɣ yiwen, nnan-as, ad k-n-id-nerr dans 18 mois. Ça veut dire dans 2 ans. Le titre de séjour-ines, ad yemmet ccahr-agi, nnan-as ad d-tuɣal dans 18 mois. Ur yezmir ad ten-id-ikontakti s téléphone, ur yezmir ad ten-ikontakti s lmal, ur yezmir ad idéplacer sur place à cause du Covid. Donc, akini à cause du Covid, ur ttruḥut ara, ceyyɛet-aɣ-d lmay. Ad tceyyɛeḍ lmay, ils sont débordés, ad truḥeḍ ad sen-teɣreḍ, ur ten-id-tettaṭṭafeḍ ara. Ce qui veut dire, les deux départements, anida ur ilaq ara, anida les étudiants ur ilaq ara ad déposen les dossiers-nsen, le 92 et le 95. Le 95, yessefhem-iyi-d win ayen c'est à cause lewzinat i yellan dinna merra. Donc maintenant, il préfère, par exemple, Iṛumyen déjà i yettɛicen dagi, wi yettelḥaqen ixeddim dinna. En même temps daɣen, sur la carte de séjour, sɛan des catégories préférentielles. Ur tent-id-qqaren ara i lɣaci, mais tagini c'est en interne. Le 92, comme c'est la Défense, comme c'est Neuilly et tout ça, donc c'est des quartiers chics, soi-disant. Donc, il favorise les étrangers. Wid i iheddren tacinwat, wid i iheddren l'anglais, wid i, par exemple, des Américains i d-yettruḥun ar dagi. Mais les Algériens, neɣ les Tunisiens, neɣ Marocains, wid akk ur ten-qebblen ara akk. S kra n winna, par exemple, i wi tefka la carte séjour comme étudiant, dinna deg le 92 neɣ le 95, ça veut dire yesɛa zzher. Mais wid merra i ssneɣ nekkini, il y a aucun ma fkan-as-d le titre de séjour deg lweqt deg le 92. Acuɣer, d acu i d problème? Problème, tura tzemreḍ ad tdéposiḍ le dossier, c'est normal. Une fois que tdéposiḍ le dossier, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ un transfert de dossier, par exemple, ɣer umkan nniḍen. Acuɣer? Parce que il est en instruction. Ḥaca ma fkan-d une décision favorable neɣ défavorable, i tzemreḍ ad txedmeḍ un transfert de dossier. Ça veut dire, du moment que tdéposiḍ le dossier deg le 92 neɣ deg le 95, ur tezmireḍ ara ad t-tuciḍ ḥaca ma yella fkan-d la décision. Acuɣer di le 92? Parce que tout simplement, c'est un quartier zeɛma chic, c'est un quartier d'affaires, c'est un département d'affaires et tout ça. Voilà, ha-tt-a, tagi kan i bɣiɣ ad awen-d-iniɣ ass-agi. Aya, ḥadret iman-nwen, et à la prochaine, a wladi. Tura win yebɣan ad ipartaji i les étudiants i yellan di tmurt, meqqar-ik ma deg la ruḥen, bac ur ɣellin ara di le problème-agi, parce que aqcic-agi wen-d-nniɣ akkagini i déposé le titre de séjour-ines dagini, deg le 92 di Neuilly, anida fkan-as-d une promesse d'embauche deg yiwet la société de courtage. Mais le problème, c'est que le titre de séjour-ines ad immet le mois prochain, le rendez-vous i s-d-fkan, c'est dans 18 mois. C'est vraiment illogique. Donc, a wladi, ma tebɣam ad tpartajim, ad nsellket kra les étudiants i d-ittruḥun di tmurt, ma tebɣam ad tpartajim, a ulac fell-as. Aya, à la prochaine, saḥitu, qal axir.